Endine SEB juht Mart Altvee on sattunud süüdistuste alla, et on jätnud meelega maksmata endistele äripartneritele sadu tuhandeid eurosid. Summad on kolossaalsed, süüdistused suured ja endised äripartnerid enda sõnul Mart Altvee tõttu vaesunud. Milles on asi, uurib Hannes Sarv. Enno Kuldkepp, 68-aastane ettevõtja. Üle 20 aasta tootis talle ja partneritele kuuluv ettevõtte siin Elvas puitmaju. Ühel hetkel otsustasid nad firma maha müüa. Ostjaks oli investeerimisfirma Redgate Capital, kelle kohta pole Kuldkepil tagantjärele midagi head meenutada. Suure kaliibrelised sulid on need. Lennart Sederqvist, päritolult rootslane, 73-aastane ettevõtja. Koos elukaaslase Tiiu Kreimiga tegelesid nad siin Tartu metallivabrikus metsatehnika tootmisega juba alates 90. esimesest poolest. Ka nemad otsustasid ühel hetkel firma müüa. Ostjaks oli see sama Redgate Capital, aga Sederqvistil ja Kreimil pole selle investeerimisfirma kohta midagi head öelda. Täielikud sulid, absoluutselt. Maria Mägi-Rohtmets, vandeadvokaat. Selles loos Redgate Capitali esindaja. Tema näeb siin katset teha ajakirjanduse kaudu oma kohut. Mina arvan, et see ei ole päris aumehelik käitumine. Redgate Capital, pealt näha viisakas, hea renomeega investeerimisfirma, mille kontor asub siin Tallinna kesklinnas Draamateatri vastas ja mille üheks juhtfiguuriks on kunagine SEB panga juht Mart Altvee. Et miks on nii, et mitmed selle firmaga tegemist teinud ettevõtjad kaebavad saamata jäänud sadade tuhandete eurode pärast, ega pea selle firma juhtivisikuid kuigi usaldusväärseteks? Et sellest täpsemalt aru saada, vaatleme kahte juhtumit Lõuna-Eestist. Redgate Capitali üheks ärisuunaks on niinimetatud otse investeeringud. Lihtsamini öeldes otsivad nad ettevõtteid, mida üles osta, paremini tööle panna ja siis kasumiga maha müüa. See lugu näitab, et alati see ei õnnestu ja võib tekitada tagantjärele üsna palju paksu verd. Siin Tartumaal Elvas asus Enno Kuldkepile ja tema partneritele kuulunud puitmajatootja RPM Group. Firma endistes kontoriruumides valitseb praegu tühjus. Kaua see tühjalt seisnud on see? No ta on seisnud ikka üle aasta. Redgate'i poolt üles ostetud firma pankrotistus ametlikult eelmise aasta mais. Praegu nõustab Kuldkepp siin tootmishooned pankrotipesast välja ostnud kohalike ettevõtjaid, kuid veel mõni aasta tagasi juhtis ta kogu tegevust siin ise. Palju käivet oli siis nii-öelda tippaegadel? Tippaegadel oli käivet kontserni peal pea 100 miljonit krooni. Ettevõttes töötas 120 inimest ja suurem osa siin toodetud puitmajadest rändas Eestist välja, Euroopa kõrval ka Ameerikasse ja Aasiasse. Isegi üks maja läks Kambodžasse. Viimane majanduskriis mõjus firmale siiski halvasti ja muutis ettevõtte kahjumlikuks. Samuti olid Kuldkepp ja tema kaasaktsionärid juba eakad ning tegelikult otsisidki võimalusi firma müügiks. Mina olin kõige noorem nendest, teised olid veel vanemad üle 70. Et kui me firma ära müüme, siis oleks nagu lahedam pensionipõlves elada. Ja juhtus nii, et nende poole pöörduski 2012. aastal Redgate Capital, kes soovis firma ära osta. Redgate Capital ja selle juhid Mart Altvee ja Aare Tammemäe ning tänaseks Redgateist lahkunud Veiko Maripuu on Eesti finansringkondades hästi tuntud nimed ning võtavad tihti ka ajakirjanduses finansteemadel sõna. Renomee oli küllalt kõrge ja tuntud inimest vabariigi peal usaldasin neid. Et Redgate inimesed jätsid usaldusväärse mulje, räägivad ka Sederqvist ja Kreim, kellega kohtume nende maakodus Tartu lähedal. Issa, missugune firma. Appi, kui toredad. Kõik on nii targad, kõik on niisugused auväärsed inimesed ja Lätis ja Leedus ja kus nad kõik laiali on. Sederqvist ja Kreimi osaühing Westenberg tootis Tartus metsatehnikat. Käive oli korralik. Between 500-600,000 every month. See ei tähenda, et Sederqvisti firma majandusseis oleks pilvitu olnud. Viimased aruanded näitavad kas seal kahjumit. Ja läks nii, et samal 2012. aastal pöördus Redgate Capital kas Sederqvisti poole. They called me from Redgate and said they want to meet me and he want to buy one part of the company. Sederqvist ütleb, et esialgu ta müüja ei plaaninud, kuid Redgate käis peale ja nii see otsus sündis. And then I said, you can buy the whole company if you want.
Üks põhjus müügi arutamiseks oli Sederkvisti jaoks tema juba väärikas iga. Tal on turjal üle 70 aasta. Nii alustasidki Sederkvist Tartus ja Kuldke Pelvas Redgate'iga müügi üle läbirääkimisi. Mehed räägivad, et see oli pikk protsess, sest Redgate alustas enne ostmist firmades põhjaliku kontrolli. Me esitasime pidevalt nendele aruandeid, raamatu pidamine meie majandustegevuse kohta. We spoke about customers, we spoke about bookkeeping and everything. Tegime põhjaliku inventuuri, nii materjaalid osas lugesime kõik materjaalid üle. Kõik seab nüüd vaatasime üle. We were sitting a day, we were sitting and look on all numbers and all invoices and everything was clear. Isegi vanaraua lao näitasin ette, kus meil vanaraud on. Kahest firmast esimesena jõudis 2013. aasta märtsis tehinguni Kuldkepp oma partneritega Elvas. Nad pidid firma eest kokku saama 1 000 000 eurot. Leping oli paks nagu raamat. See oli pikk ja põhjalik leping koos lisadega cirka 100 lehekülge. Sederkvistiga suheldi aga kauem, kuni lõpuks jõuti müügi lepinguni 2014. Aasta mais. Yes, it was much paid. Sederkvist pidi lepingu järgi saama 850 000 eurot. Kuid mõlemal mehel läksid pärast müügilepingu sõlmimist ostja ehk Redgate'iga suusad täielikult risti. Kuldkepi sõnul oli asi lepingus. Ta räägib, et lepingut vaatas enne müüki ka nende poolt mitu juristi ja kõik tundus olevat kena, aga tagantjärele tarkusena ainult pealt näha. Juriidiliselt oli kõik korrektne, aga pahatahtlikkus oli pandud lepingu paljudesse punktidesse sisse. Kuldkepi sõnul hakkas see niinimetatud pahatahtlikkus väljenduma kohe pärast lepingule allkirjade andmist. Esimese osamakse ehk 300 000 eurot saida koos partneritega kätte ja teise osamaksena pidid nad mõne aja pärast saama 400 000 eurot. Ent seda nad enam ei saanud. Selle asemel algas näiteks vaidlus selle üle, kuidas arvutada firmas puhas käibe kapitali. Selle raamatupidamusliku vaidluse detailidesse me ei lasku, kuid oluline on, et lepingus oli punkt, mis lubas arvutus teha täpselt nii nagu Redgate'ile kasulik ja nii saidki nad sellele viidates teist osamakset 56 000 euro võrra kohe vähendada. Sellele lisaks hakkas Redgate välja tooma mitmeid puudusi, mille eest müüjad peaks maksma. Küll avastati, et katel lekib küllasi majal katus kuskilt läbi. Iga puudusega kaasnes osamakse vähendamine ja lisandus trahv. Iga asja eest 20 000 ja nad suutsid maha võtta siis trahvidena 123 000 ja nende kokku summadena, mis nad arvasid, et neil on õigus kinni pidada, oli vist 190 000. See oli Kuldkepile suureks üllatuseks, sest kõiki küsimusi enne lepingu sõlmimist ju pikalt arutati. Mina olin täiesti kindel, et nad on üle vaadanud. Mul ei ole midagi varjata, ma olen kõik ette näidanud. Ma olen kogu aeg olnud ausalt asju ajanud. Tulemus oli see, et teise osamaksena üles jäänud 400 000 euro asemel maksis Redgate alla 100 000 euro. Sinna oleks pidanud lisanduma veel kolmas osamakse, mis pidi sõltuma firma kasumist, kuid kuna ka firmal kasumit ei tulnud, pidid nad ka selle unustama. Kuldkepp oma partneritega polnud sellega rahul ja soovis oma raha kätte saada kohtu kaudu. Nii vaieldi raha üle veel aastajagu. Ja selle aastaga muidu kulus juristidel ka suur summa raha. Asi lõppes mais 2014 siiski kohtuvälise kompromissiga ja Redgate maksis Kuldkeppile ja tema kompanjonidele veel 157 000 eurot. Kuldkepp oli samal ajal advokaatidele kulutanud juba üle 40 000 euro. Müüdud firma ise aga pikalt enam välja ei vedanud ja nüüd juba Redgate'i käe lõpetas mullu mais pankretiga. Palju inimesi siin Elvast ja Elva ümbruses jäid tööta. Sellega oli Kuldkepp jaoks vaidlusel Redgate'iga joon alguid juhtunust on siia maani halb maitse suus. Minu hinge oli kõige raskem see, et tehti nagu lolliks, siin tehti lolliks. Sederkvisti kaklus samade investoritega kestab aga siiani ja ka tema tunneb end tagantjärgi rumalena. Ta usaldas lihtsalt. You did trust the buyer too much. Siiski sai ta lepingus olnud summast esimese osamaksu ehk 500 000 eurot kohe Redgate'ilt kätte. Kui Redgate aga firmas juht ohjad enda kätte võttis, tehti firma raamatupidamises uus põhjalik kontroll. Selle tulemus oli hämmastav. Avastati ligi 900 000 euro suurune puudujääk raamatupidamises ja muid rikkumisi. Ehk kokkuvõttes arvestas Redgate oma nõudeks Sederkvisti vastu ligi 1,5 miljonit eurot. It was only crazy.
Ja det är lite. Nad teadsid väga täpselt, mida nad ostavad. Kui nad nägid, et see raamatupidamine on nii mäda, nii kui nad pärast väitsid, miks nad siis ta ossid? Muuhulgas heideti Kreemile ja Sedekvistile ette näiteks seda, et nad on firmast kümnete tuhandete eurode kaupa raha välja viinud enda kontodele nii-öelda laenuna. Kreim ütleb, et see väide ei ole korrektne. Sest me oleme, mõlemad oleme rohkem annud sellele firmale kui firmast võtnud. Ma mäletan, ma andsin isegi oma pangalaenu raha, mis ma võtsin omal maal talli katuse tegemiseks. Pangalaena rahast andsin, et saaks töölistele palgad välja maksta. Redgate esitas Sederkvisti vastu lõpuks nõudena väiksema summa ehk 299 000 eurot ja seda hakkas lahendama kaubandustööstuskoja arbitraasi kohus nagu lepingus kirjas. Leidis kinnitust, et Sederkvisti firma raamatu pidamine oli tõesti kaootiline ja vaidlus polnud pikk. Kohus mõistis Sederkvistilt summa välja koos viivisega ehk kokku 332 000 eurot. Edasi kaebamisele see otsus ei kuulu. Kusjuures firma endaga Redgateil samuti hästi ei läinud. Mullu oktoobris läks see pankrotti ja enam siin midagi ei toimu. It's empty. Ehk teeme neist kahest õigust kokkuvõtta. Enno Kuldkeppil ja tema partneritel jäi Redgate Capitali käes saamata 500 000 eurot, kus juures vaidlemisel kulus advokaatidele veel 10 000 eurosid. Lennart Sederkvist pidi oma firmaest saama 850 000 eurot ja saigi esialgu 500 000, kuid peab pärast vaidlemist nüüd tagasi maksma 332 000 eurot. Kusjuures mõlemad firmad on Redgate Capital tänaseks pankrotti tüürinud. Seni siin esitatu on siiski vaid ühe poole kirjeldus, kuid sellistes konfliktides on ka teisel poolel oma tõde. Selle teise tõeni jõudmine osutub aga märkimisväärselt keerukaks. Pärast nädalapikkust läbirääkimist jõuame siiski ka samade firmade ostmist kureerinud Redgate'i partneri Mart Altvee jutule. Et asi on tõsine, näitab juba pelgalt see, et kohtumispaigaks valitakse Redgate Capitali õigusnõustaja Maria Mägi advokaadibüroo kontor. Kohtume advokaadibüroos ka Altvee endaga, kuid tema midagi kaamera ees ütlema ei soostu. Põhjusena toob ta välja, et on seotud konfidentsiaalsuskohustusega, ehk peab kõike nende firmadega seotud asju salajas hoidma. Seetõttu peab ta õigeks, et tema asemel annab kommentaare Redgate esindav vandeadvokaat Maria Mägi-Rohtmets. Mägi-Rohtmets annab meile mõista, et vastaspoolte versiooni toimunust on jama. Äriühingute omandamise lepingutene ei jõuta üle öö. Need ikkagi käivad päris tõsiste läbirääkimiste kaudu ja ütelda siin, et meie ei saanud mitte midagi aru, mis paperile pandi, on tegelikult ju veidi ebausutav. Samuti kinnitab Mägi-Rohtmets, et tõsiselt võetav pole väide, just kui oleks Redgate enne ostutehinguid saanud firmadest ette kogu pildi. Seda saab tema sõnul alles pärast tehingut. Ta lisab, et kui keegi ütleb, et Redgate on jätnud talle raha maksmata, peaks seda nõudma kohtu kaudu, mitte ajakirjanduses. Minu kliendi vastu ei ole esitatud ühtegi hagi, nii et ma pean siiski ütlema, et see on pelgalt mingisugune jutt. Kuldkepile kuulunud puitmajatootja osas toob ta välja, et kuna sõlmitud on kompromissleping, ei toiks siin tagantjärele kellelgi probleeme enam olla. Sederkvisti metsatehnika firma osas viitab ta aga samale vahekohtu otsusele, kus õigus jäi Redgateile ja vihjab meile, et tegelikult käitus hoopis Sederkvist oma firmat müües pahatahtlikult. Näiteks asus ta kohe pärast firma müümist sellega konkureerima teise firma alt ja selle osas vaieldakse kohtus hetkel kui kõlvatu konkurentsi üle. Nad ütlesid, et meie kasutame nende jooniseid üldiselt ja teeme samasuguseid asju, nii kuna enne tehti, et meil ei ole selleks õigusteks. Ja mulle muidugi tegi see õudselt nalja, et nad sellisel juhul nad peaksid terve maailma metsatehnika tootjad kohtusse kaevama. Ei, see on palju tõsisem olukord. Mägi-Rohtmets omakorda kahetseb aga, et peab kommentaarides jääma kidakeelseks ning ei saa kõiki fakte meiega jagada, kuna need on tema sõnul konfidentsiaalsed asjad. Et Redgate'i poolt ostetud firmad pankrotiga lõpetasid, peab Mägi-Rohtmetsa sõnul otsima eelmiste omanike tegemata jätmistest. Ta lisab, et tema hinnangul proovivad vastased nüüd olukorda kasutades lihtsalt ajakirjanduse vahendusel kätte maksta. Et see on pahatahtlik etteaste. Selle eesmärgiks on kahjustada Redgate'i mainet. Teisi osapooli kuulates jääb kõlama aga pigem pettumus, et asjad on sedavõrd viltu vedanud ja et varem toimekatest firmadest midagi järele pole jäänud.
Mul on valus, kuidas inimestega käituti, kuidas hävitatakse Lennarti elutöö. Ära on kurnanud ka kulukad õigusvaidlused. Sest praktiliselt on meid ka see kohtuskäibine täiesti tühjaks pumbanud. Ei ole. Ei ole enam. Ei ole raha enam. Me oleme vaesed. Minu maja on ka müügis. Ka Kuldkepp lisab, et juhtunust rääkimine pole kättemaks, vaid pigem hoiatus. Meie saame küll pügada, aga see peaks olema kuidagi märguanne teistele firmadele, kes soovivad müüa. Kui on nende meestega tegemist, siis peaks väga-väga ettevaatlik olema.